Gret, wel, bore yma, dyn ni'n parhau yn y cyfres ni wedi bod yn neud dros y tymor diwetha yn mynd trwy llythyr Paul at y Corinthiaid. Ac heddiw yma, dyn ni wedi cyrraedd pennod 13, sef pennod weddol enwog o'r llythyr yma ac o'r Beibl i ddweud y gwir, a byddwn ni yn edrych ar hynna efo'n gilydd. Ond hyd yn hyn yn y llythyr, dyn ni wedi gweld Paul yn gwneud lot fawr o dweud trefn wrth y Corinthiaid. Dyna dyn ni wedi gweld Paul yn wneud yn dydan, yn codi rhai o'r materion oedd yn cael effaith mawr ar yr eglwys yng Nghorinth. A mae wedi wneud mewn ffordd straightforward, straight to the point, no messing around yn dydy. Ond bore yma, byddwn ni'n gweld wrth troi at pennod 13, bod yr pennod gyda teimlad chydig yn wahanol i'r hyn dyn ni wedi clywed gan Paul hyd yma. Mae'n chydig bach fel cychwyn darllen rhyw llyfr nofel hanesyddol neu rhywbeth. A reit sydyn wedyn, mae yna pennod efo sonnet Shakespeare yn dod i fyny. Fel byddwch chi ddim yn disgwyl. Dyna chydig bach fel mae hwn heddiw yma. Ond wrth i ni ddarllen a meddwl amdano fo gyda'n gilydd, byddwn ni yn gweld sut mae Paul a'r hyn mae'n rhannu gyda ni yn yr adnodau yma. Nid yr unig yn eiriau sydd yn swnio yn hyfryd, ond sydd mewn gwirionedd wrth raidd popeth dyn ni fel Cristnogol yn wneud. Sydd wrth raidd y problemau oedd y Corinthiaid yn mynd trwyddo fo ar y pryd, fel rhyw antidote fel petai i'r llanast roedden nhw ynddo fe. A felly hefyd sut i ni heddiw mae'r un peth. Sut mae'n gallu bod yn ymateb, antidote, i'r eglwys, i'r cymdeithas a'r byd heddiw. Sydd fel y Corinthiaid yn aml yn gallu bod llawn rhoniadau, llanast a sŵn. So, dyn ni'n mynd i fynd syth i fewn iddo bydd y geiriau ar y sgrin i chi ei ddilyn. So, 1Corinthiaid, pennod 13. Os dwi'n siarad ieithoedd dieithr, neu hyd yn oed iaith angylion, heb gariad, dwi'n ddim byd ond jar metal swnllyd neu symbol yn ddiasbedain. Efallai fod gen i'r ddawn i broffwydo, a'r gallu i blymio'r dirgelion defnaf, neu'r wybodaeth i esbonio popeth. Efallai fod gen i ddigon o ffydd i symud mynyddoedd, ond heb gariad, dwi'n dda i ddim. Efallai mod i'n fodlon rhannu'r cwbl sydd gen i gyda'r slodion, neu hyd yn oed yn fodlw marw dros y ffydd, ond heb gariad, dwi'n ennill dim. Mae cariad yn amyneddgar. Mae cariad yn goredig. Dydy cariad ddim yn cenfigeni, ddim yn brolio ei hun nac yn llawn ohoni hun. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau anweddus, nag yn mynnu i ffordd ei hun drwy'r adeg. Dydy ddim yn digio a ffwdi, ac mae'n fodlon yn anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. Dydy cariad ddim yn mwynhau gweld drigio ni. Be sy'n nhw'n wneud yn llawen ydy'r gwir. Mae cariad bob amser yn amddiffyn, mae bob amser yn credu, bob amser yn gweithio, bob amser yn dal ati. Fydd cariad byth yn chwalu. Bydd proffwydoliaethau yn dod i ben, y tyfodau sy'n siarad ieithoedd dieithr yn tewi, a fydd dim angen geirio o wybodaeth. Wedi'r cwbl, ychydig dyn ni'n ei wybod, a dydyn proffwydo ni ddim yn dweud popeth chwaith. Pan fydd beth sy'n gyflawn ac yn berffaith yn dod yn derfynol, bydd y doniau sydd ond yn rhoi rhyw gipolwg bach i ni yn cael ei hysgubo o'r neilltu. Pan oeddwn i'n blentyn, roeddwn i'n siarad iaith fel plentyn, yn meddwl fel plentyn, a deall plentyn oedd gen i. Ond ers i mi dyfu'n oedolyn, dwi wedi stopio ymddwyn fel plentyn. A dyna sut mae hi. Dyn ni ond yn gweld adlewyrchiad ar hyn o bryd, fel edrych mewn drych metal. Ond byddwn yn dod yn wyneb maes o law. Ychydig iawn dyn ni'n ei wybod ar hyn o bryd, ond byddai'n cael gwybod y cwbl bryd hynny, yn union fel mae Duw yn gwybod y cwbl
amdana i. Ar hyn o bryd, mae gennych chi 3 peth sy'n aros. Ffydd, gobaith a chariad. Ond y mwyaf ohonyn nhw ydy cariad. A bendith Duw ar ei air i ni. Bore yma. So mae'r geiriau yna dyn ni wedi gweld ydi darllen gyda'n gilydd bore yma yn eiriau sydd yn adnabyddus iawn i Gristnogion a hefyd, falle bobl sydd ddim yn Gristnogion. Os ydych chi wedi bod i priodasau dros y flynyddoedd, mae siŵr eich bod chi wedi clywed y geiriau yma yn cael ei ddarllen fel rhan o'r seremoni priodas. A maen nhw yn geiriau hyfryd yn dydyn, maen nhw'n geiriau barddonol iawn. A maen nhw'n bwysig i ni ystyried o rhan priodas a perthnasau. Ond yn y cyd-destun mae Paul wedi rhannu'r geiriau yma. Doedd Paul ddim yn mynd yn rhamantus ar y Corinthiaid yn fama. Dim dyna oedd yn gwneud. Os dyn ni'n cofio yn ôl wythnos diwetha i pregaeth Rhys, oedden ni'n edrych a meddwl am y doniau oedd Duw wedi rhoi i'w bobl yn yr eglwys. Doniau oedd i gryfhau yr eglwys ac i adeiladu'r eglwys i fyny ac i tynnu nhw yn nes at Iesu Grist. Ac felly, mae'r adnodau dyn ni wedi darllen heddiw yn dod allan o'r cyd-destun yna ac yn bwysig i ni nodi hynna ar y cychwyn. Achos mae cariad mae Paul yn rannu fan hyn, yn cariad bennaf mae Paul yn sôn am yn annog ni yn ein cariad yn ni'n dangos i'n gilydd fel yr eglwys. Ond, dyn ni'n mynd i fynd i fewn i bach o fanylder nawr yn gweld be yn union ydy'r cariad yma mae Paul yn sôn amdano fo, sut dyn ni'n gallu defnyddio fo i'n adeiladu yr eglwys i fyny. Yr peth gyntaf mae Saul yn gwneud ydy mae'n cychwyn troi herio'r Corinthiaid ychydig bach. Roedd y Corinthiaid fel, dyn ni newydd feddwl, wedi derbyn rhoddion yr ysbryd glân. Rhoddion fel doethineb, gwybodaeth, proffwydo, iechau, gwneud gwirthio, bob math o rhoddion. Ond roedd y Corinthiaid yn defnyddio'r doniau ac yn cychwyn rhoi statws iddyn nhw, a statws iddyn nhw eu hunan wrth defnyddio nhw. Yn rhoi statws personol ac yn cymparu hynna efo'i gilydd. A felly mae Paul yn deud wrthyn nhw ar gychwyn y pennod yma. Beth ydy'r hyn dylai fod wrth raidd popeth roedden nhw yn gwneud. Ac os wnaethoch chi ddim codi fo fyny o'r darlleniad cariad oedd yr hyn oedd Paul yn ei sôn amdano fo. Os dwi'n siarad ieithoedd dieithr neu hyd yn oed iaith angylion, heb gariad, dwi'n ddim byd ond jar metal swnllyd neu sŵn symbol yn cael ei daro. Falle fod gennyf dawn i broffwydo a'r gallu i blymio'r dirgelion dyfnach neu'r wybodaeth i esbonio popeth. Falle fod gen i digon o ffydd i symud mynyddoedd, ond heb gariad, dwi'n dda i ddim. Falle fod i'n fodlon rhannu'r cwbl sy'n gen i gyda'r slodion, neu hyd yn oed marw dros y ffydd. Ond heb gariad, dwi'n ennill dim. Nawr yn fan hyn, mae'n bwysig i nodi, dydy Paul ddim yn diastyru y rhoddion maen nhw wedi gael gan yr ysbryd glân. Dim dyna mae'n gwneud yn fan hyn. Ond mae'n dysgu nhw bod y rhoddion heb gariad yn wag. Dim ot beth oedden nhw'n gwneud, os oedden nhw'n gwneud y peth mwyaf anhygoel, y peth mwyaf fawr, y peth mwyaf anhunanol. Ond oedd Paul yn deud, os dydy cariad ddim yr hyn sydd yn ysgogi nhw, wedyn mae'n dda i ddim. Mae'n chydig bach fel derbyn presant. A ydych chi'n derbyn y presant yma, mae'n cael ei lapio yn hyfryd ac yn grand, ac mae'n edrych yn anhygoel. Ond wedyn ydych chi ei agoro, ydych chi'n sylwi, actually, ei fod o'n wag. Does dim byd ynddo fe. Ei fod yr present ei hun yn edrych yn anhygoel o beth, mae'n dda
i ddim, yn dydy. Cariad yw popeth mae Paul yn rhannu. Nid yr hyn dyn ni'n cyflawni, nid ein statws ni, nid sut dyn ni'n gweld ein hunan neu sut ni'n cael ein gweld. Di cariad hefyd ddim yn rheol dyn ni yn ei ddilyn chwaith. A fel pobl Duw, fel yr eglwys, y cymuned o pobl Duw, mae Paul yn ein atgoffa ni bod cariad ydy'r hyn sydd i fod tu ôl i bob dim dyn ni yn gwneud a dweud. A weithiau mae hynny yn golygu bod ni yn hunan gorfod stopio weithiau a checio'n calonnau ni, checio'r cymhellion sydd yn ein gyrru ni, a weithiau dod yn ôl at cariad a dod efo nôl i'r canol unwaith eto. Dwi wedi clywed y darlun yma'n cael ei ddefnyddio, tip hyn, ond dwi'n meddwl bod yn gweithio'n ddan fan hyn. Dwedwch bod chi'n mynd yn eich car a dych chi'n mynd ar daith yn rhywle. Cyn bod chi'n gallu mynd yn rhywle, beth sy'n angen yn y car iddo fo actually mynd? Petrol. Neu focad, petrol, ie? Neu egni, neu electric debt ydy yma de, ie? Dyna sy'n angen does. Mae angen pŵer yn y car mwyn i'r car actually gallu mynd yn unrhyw, yn dydy? Heb hynny, heb y pŵer, so chi ddim yn mynd i yman, na. Ac dyn ni'n gallu defnyddio'r delwedd yna i helpu ni i feddwl am pa mor bwysig ydy cariad. Mae cariad ydy hyn sy'n ni'n gyrru ni yn pob dim dyn ni'n gwneud. Cariad ydy hyn sy'n gyrru ni bob un diwrnod. Yr hyn sy'n arwain ni yn bellach i mewn i cariad Duw ac i caru eraill hefyd. Os dyn ni'n gwybod ein bod ni allan rhedeg chydig yn isel ar y pŵer, rhedeg chydig bach yn isel efo cariad. Mae'r un peth eto'n, fynd nôl i'r delwedd, efo car yn does. Dyn ni gorfod mynd efo i'r garej, ni'n mynd efo i'r plug trydan a llenwi fo i fyny eto yn dydy. Ac mae'r un peth efo ni. Ein bod ni yn gallu cael ein llenwi unwaith eto trwy'r ysbryd glân gyda'r cariad yma mae Paul yn ei sôn amdano fe. I fynd at y source o'r cariad. A gadael i'r cariad yna fod y sail i gwbl arall dyn ni yn gwneud. Peth arall mae Paul yn rhannu am ydy'r ffaith bod cariad yn gwneud. Mae'r narratif a syniad yma o gariad yn cael ei portreadu lot fawr o'n gwmpas ni yn dydy, lle bynnag dyn ni yn edrych. Mae yna cerddoriaeth dyn ni'n gwrando arno fo, mae yna ffilmiau a'r teledu dyn ni'n ei wylio, mae yna'r hyn dyn ni'n dilyn ar social media, mae'r hyn mae pobl yn ei ganolbwyntio ar. A mae'n deg i ddweud bod rhai pobl wedi gael o'n iawn, love is all around us fel mae rhai yn canu yn dydy. Mae hynny yn gallu bod yn wir. Ond, nad ydy'r cariad dyn ni'n ei weld a chlywed o'n gwmpas ni yn ein byd a chymdeithas ni o hyd yn cariad iach neu cariad realistig. Achos nid yw cariad mond yn rhyw emotion a teimlad neisa a fyddi, fel mae Disney weithiau yn gallu portreadu fo. Nid dyna ydy gwir cariad. Nid dyna ydy'r cariad mae Paul yn sôn amdano fan hyn. Achos os dyna gyd ydy cariad, rhyw teimlad, rhyw emotion, dyn ni yn ei profi. Dyn ni'n gallu ffindio'n reit sydyn, ein bod ni'n cael ein gadael i lawr, dyn ni'n cael ein brifo, dyn ni'n cael ein ddadrithio gyda cariad wedyn. Ond mae'r cariad mae Paul yn rhannu, mae'r cariad mae Paul yn sôn am yn yr adnodau yma yn cariad gwahanol. Yn y Gymraeg ac yn y Saesneg, dim ond un gair sydd gyda ni am gariad, sef cariad. A felly gallai ddeud o fewn brawddeg mod i yn caru hi fy'n ia a hefyd mod i'n caru yn heulu o fewn yr un brawddeg, yn dydw. Ond, wrth gwrs,
Dydy'r cariad ti gennau tuag at i fyny ddim yr un fath a'r cariad ti gennau tuag at yn heulu. Ond, os dyn ni'n mynd yn ieithyddol am funud bach, dim ond funud bach, paid poeni, a dyn ni'n troi at y groeg, dwi'n meddwl mae'n y cyfoeth i ni gael ohono fo. A bydd yn helpu ni i ddeall yn union y math cariad mae Paul yn sôn amdano fan hyn. Oherwydd yn y groeg, dim 2 air sydd, dim 3 air. Mae yna 4 gair i gariad yn y groeg. Mae pob un gair ar gyfer cariad yn esbonio cariad gwahanol. Sori, dylse ni wedi rhoi hyn ar y sgrin, nes i ddim. Ond, yr un gyntaf ydy eros, sef y cariad romantus. Wedyn, philia, sef cariad brawdol rhwng ffrindiau. Wedyn, dwi'n gwybod os ti'n deud hyn yn iawn o gwbl, storge, sef cariad rhwng teulu, so cariad teuluol. A wedyn, a gallai dyma di'r un ydych chi wedi clywed am, agape. Agape, sef y cariad anhunanol ac y cariad diamodol. Agape. Y cariad sy'n gweithredu lles pobl eraill, heb ddisgwyl dim yn ôl. Ac mae cariad agape, mae Paul yn sôn amdano yn yr adnodau yma. Mae cariad yn amyneddgar, mae cariad yn gyredig. Dydy cariad ddim yn cenfigeni, ddim yn brolio ei hun, nac yn llawn ohono ei hun. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau anweddus, nac yn mynnu ei ffordd ei hun drwy'r adeg. Dydy ddim yn digio a ffwdi, ac mae'n fodlon yn nghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. Dydy cariad ddim yn mwynhau gweld rygion ni, beth sy'n ei wneud yn llawn ydy'r gwir. Mae cariad bob amser yn amddiffyn, mae bob amser yn credu, mae bob amser yn gobeithio, a mae bob amser yn dal ati. Nathach chi sylwi clywed y geiriau yna gan Paul. Y geiriau mae Paul yn ddefnyddio i ddisgrifio y cariad yma. Bod pob gair yn ferf yn dydy. Geiriau o weithredu. Geiriau o wneud. Achos mae cariad fel dyn ni wedi feddwl yn fwy na jyst teimlad. Mae'n fwy na jyst geiriau. Mae cariad yn gweithred hefyd. Dyn ni'n dangos cariad i'n gilydd trwy'r pethau dyn ni'n gwneud. Y ffordd dyn ni'n trin pobl eraill. Y ffordd weithiau dyn ni ddim yn trin pobl hefyd weithiau. Yn y ffordd dyn ni yn ymateb i bobl, a weithiau ddim yn ymateb i bobl weithiau. Dyna sut dyn ni yn dangos cariad. Nid rhyw theori neu syniad ydy'r cariad agape yma. Ond mae'n ffordd o fyw a mae'n ffordd o ymddwyn. Mae'n ffordd i ni fyw ein bywyd cyfan. Ac mae'r cariad yma, mae Paul yn sôn amdano fo fan hyn, yn radical iawn pan dyn ni'n stopio a dyn ni'n meddwl amdano fe. Mae'n radical oherwydd mae'n groes i'r hyn sydd gan y byd i gynnig. Mae'n cariad sydd ddim yn ddod gan ddyn, ond mae'n cariad sy'n dod gan Dduw. Mae'n cariad sydd ddim yn hawdd bob tro. Mae'n cariad sydd yn aberthol. Mae'n cariad sy'n rhoi eraill yn gyntaf. Sydd yn dewis caru eraill hyd yn oed ar y dyddiau anodd. Ac mae'n cariad sy'n mynnu dim y byd yn ôl. Ac mae'r cariad yma sydd yn gwneud. Mae'n cariad sydd yn ymarferol yn dydy. Ac os dyn ni isio gweld beth mae hyn yn edrych fel mewn ymarfer, beth mae'n edrych fel i fod yn amyneddgar, yn gyredig, ddim yn cenfigeni neu'n brolio, os dyn ni eisiau wir gweld beth mae hynny yn edrych fel, dyn ni ddim gorfod edrych yn bell o gwbl. Achos dyna di'r math cariad ni yn gweld first and foremost yn Iesu Grist ei hun. A dwi wedi
clywed pobl yn sôn am yr adnodau yma, am beth ydy cariad. A maen nhw'n deud, os ydych chi'n swapio'r gair cariad, diolch o fama, sori, nes i'n ngofio roi fanna. Ond, os ydych chi'n swapio'r gair cariad yna, ac yn lle cariad ydych chi'n rhoi Iesu i fewn, dyna ydy Iesu yn dydy. Mewn 13 adnod, dyna ydy Iesu. Mae'n disgrifio'n berffaith yn dydy. Y math gariad mae Iesu yn dangos. Y ffordd oedd Iesu yn byw i fywyd fel yr enghraifft mwyaf i ni o cariad Duw. Nath Iesu byth roi fyny ar unrhyw un. Nath o byth cadw'r sgôr o'r hyn oedd pobl yn ei wneud. Nath Iesu llawenhau yn y gwirionedd yn do. Ac oedd y cariad yma oedd Iesu yn dangos troi i fywyd. Nath o wir trawsnewid naratif cymdeithas ar y pryd, a trawsnewid bywydau yn do a cymunedau yn llwyr. Ac hyd heddiw mae dal yn trawsnewid yn dydy. Mae cariad Iesu sydd yn trawsnewid bywydau a sy'n trawsnewid cymdeithas heddiw. Ac i ni sy'n yma heddiw yma sy'n dilyn Iesu Grist, dyma di'r cariad dyn ni wedi profi ein hunan. Dyma di'r cariad dyn ni wedi profi dros dyn ni ein hunan a dal i profi wrth ni ceisio i ddilyn ef bob un diwrnod. A felly oherwydd bod ni wedi profi y math gariad gan Iesu, dyn ni wedi profi a derbyn y rhoddem o gariad gan Dduw, dyn ni hefyd yn gallu ceisio byw hynna allan, i fyw yn y cariad yna, i ddangos o i'r eraill yn gwmpas ni, yn yr eglwys ac tu allan. Yn Iowan 1 Iowan 4, mae yna adnodau sydd yn dweud hyn. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd am fod cariad yn dod o ddiwrth Duw. Dyn ni'n caru'n gilydd am ei fod wedi'n caru ni gyntaf. Dyn ni'n caru'n gilydd am ei fod wedi'n caru ni gyntaf. A dyna pham dwi'n meddwl bod Paul yn cymryd pennod cyfan i atgoffa'r Corinthiaid o'r cariad sydd wrth raidd popeth, sydd wrth raidd ei ffydd yn Iesu Grist, fel wake-up call iddyn nhw, o'r cariad oedden nhw wedi profi eu hunan. A sut oedden nhw i fod i byw hynna allan, i ddangos y math gariad o fewn yr eglwys i'w gilydd, a hefyd i'r byd tu allan, yn y ffordd oedden nhw'n byw fel dilynwr Iesu Grist, a'r ffordd oedden nhw'n byw mewn cymuned efo'i gilydd. Ac ar ben ei hunan, mae siŵr oedd y Corinthiaid wedi methu tro ar ôl tro ar ôl tro. Ac os dyn ni'n onest, os dwi'n onest, dyn ni hefyd yn gallu methu tro ar ôl tro ar ôl tro. Ond y newyddion da i ni bore yma ydy, nid jyst enghraifft ydy Iesu i ni ei ddilyn, ond mae'n berson i ni nabod. Mae'n berson dyn ni'n gallu nabod, ac mae'n person sydd yn newid ni trwy nerth yr ysbryd glân i fod yn fwy fel ef ac i caru fel oedd Iesu yn ei garu. A'r peth ola dwi eisiau tynnu allan o'r adnodau yma bore yma, di'r ffaith bod cariad yn para. Ar ddiwedd yr geiriau a'r chynco o gerdd oedd Paul wedi rhannu gyda'r Corinthiaid, dyn ni'n clywed y geiriau yma yn adnod 8. Fydd cariad byth yn chwalu. Neu, dwi'n hoff iawn o sut mae Bibl Cymraeg Newydd yn ei gyfieithu, nid yw cariad yn darfod byth. Nid yw cariad yn darfod byth. Mae'r cariad yma, mae'r cariad Cristnogol, cariad Iesu, yn gariad sydd byth yn dod i ben.
heddiw mae dyn ni'n byw mewn byd toredig yn dydan. Dyn ni'n byw mewn byd sydd yn byw yn yr effaith o be mae'r Beibl yn ei alw yn bechod. Ac yn drist iawn, dyn ni'n gweld yr effaith o hynny yn glir iawn o'n gwmpas ni yn dydan. Y rhyfeloedd, camddefnyddio pŵer, anghyfiawnder, dioddefaint. Oedd Rhys yn gweddio dros rhai o'r pethau yna yn gynt. Neu mewn geiriau eraill, be dyn ni'n gweld o'n gwmpas ni ydy diffyg cariad. Ond, mae'r ffydd Cristnogol yn rhoi gobaith i ni. Mae'n rhoi gobaith i ni yng nghanol hynny i gyd. Achos mae'r ffydd Cristnogol, mae'r hyn dyn ni'n credu ydy bod yna diwrnod lle bydd Iesu yn dod yn ôl. Lle bydd gyda ni nefoedd a ddaear newydd. Lle bydd yna ddim dioddefaint, dim poen, dim anghyfiawnder. Bydd popeth yn cael ei wneud yn iawn, unwaith ac am byth. Ac ar y diwrnod yna bydd cariad Iesu yn teyrnasu. Ac felly dyna pham mae'r galwad yma gan Paul mor bwysig. Y galwad i garu. Dyna pham mae mor bwysig a mor radical. Achos mae byw allan y galwad yma i garu, fel mae Paul wedi sôn amdano fo, yn greiddio yn hunan yn cariad Iesu. Bod ni fel eglwys yn greiddio yn hunan yn y cariad yna, a pob dim dyn ni'n neud yn dod allan o'r cariad yna. Achos, trwy gwneud hynny, mae hynna'n rhoi cipolwg o'r hyn y fydd y nefoedd a'r ddaear newydd fel. Dwi wedi clywed rhywun yn dweud am hyn a sôn am y ffaith y galwad sydd gyda ni ar y ddaear yma ydy byw yn bywydau ni fel rhyw fath o trailer. Chi'n gwybod chi'n mynd i'r cinema, chi'n gael y trailers. A chi'n gweld y trailers a chi'n fel, dwi eisiau gweld hynna. Bydd rhaid ni dod nôl i weld hynna. Wel, mae pregethyr yma di sôn am ni yn ein bywydau ni, fod ein bywydau ni fod fel trailers i bobl eraill, i bobl gallu gweld yno ni ar cipolwg a meddwl, dwi eisiau hynna. Dwi eisiau profi hynna hefyd. A dyna di'r galwad mae Paul yn rhoi i'r Corinthiaid ac i bob un ohono ni. Mae Paul yn defnyddio delwedd o ddrych ar diwedd yr adnod yma. Nawr, mae'n bwysig nodi, doedd drych yn amser Paul ddim fel drych i ni. Dyn ni'n gallu gweld ein hunan yn iawn mewn drych yn dydan. Ond, amser Paul, bydden nhw wedi defnyddio jyst darn o fetal fel drych. A fel byddwch chi'n gallu disgwyl, os ydych chi'n edrych i fewn i fetal i weld eich adlewyrchiad, byddwch chi ddim yn gweld yn iawn yna. Bydd o bach yn off, so chi ddim yn gallu gweld yn iawn. So chi ddim yn gallu neud eich make-up yn y drych yna, so bydd ddim yn gweithio yna. Ond dyna mae Paul yn defnyddio i sôn am y reality o'r byd ni'n byw ynddo fo heddiw. Mae fel edrych mewn drych metal. Dydy pethau ddim yn glir eto. Mae yna pethau dyn ni ddim eto yn gallu gwneud synnwyr ohonyn nhw. Mae yna pethau dyn ni ddim yn gwybod. Dydy ddim yn glir iawn. Dyn ni'n gallu gweld Duw ar waith. A mae'r rhoddion mae Duw wedi'n rhoi i ni yn helpu ni i weld mwy o Dduw a mwy o'r hyn mae Duw wedi gwneud ac isio gwneud. Ac yn tynnu ni'n agosach at ei ysblander, ond dim ond cipolwg yda nhw. Ond, ddaw'r dydd pan fydd popeth yn glir. A bydd dim angen donio broffwydoliaeth, tyfodau a wybodaeth, oherwydd byddwn ni'n profi popeth yn ei lawnder. Byddwn ni'n cael gweld Iesu wyneb yn wyneb. Ar hyn o bryd mae Paul yn deud, mae gennych chi 3 peth sy'n aros. Ffydd, gobaith a chariad. Ond y mwyaf ohonyn nhw ydy cariad. A dyna, mae gennym ni banner efo heina ar. Lle mae? Yn rhywle. Na fo, mae reit o flaen fi, gosh. Yn fyna de, ffydd, gobaith a chariad, a'r mwyaf o rhain ydy cariad.
Felly ni heddiw, be sydd gan y pennod yma i ddeud wrthon ni? Wel, mae'r cariad yma yn cariad sy'n ysgogi, mae'n cariad sy'n gwneud, mae'n cariad yn ei gweld yn Iesu Grist, a mae'n cariad sydd yn para. Dyma'r cariad mae Paul yn dod a'r Corinthiaid ato fe unwaith eto. A'r cariad i ni heddiw yn cael ein galw fel unigolion ac fel eglwys i fyw ynddo fe ac i fyw allan heddiw. Now, os oedd gennych chi Bible.net go iawn yn eich llaw, neu os ydych chi'n mynd adre, na annog chi wneud, os ydych chi'n mynd adre, newch chi weld hyn, ond dwi ddim fel hyn ar y we, nes i checio. Ond, os ydych chi'n edrych ar 1Corinthiaid 13 yn Bible.net, byddwch chi'n sylwi bod fi heb di darllen yr adnod cyntaf allan i chi. Achos reit o flaen, lle mae'n deud 13, mae yna adnod arall, sort of ar diwedd pennod 12 ac ar gychwyn pennod 13. Ac mae'n dweud fel hyn. A dwi am ddangos i chi y ffordd ora un. Sori, nes i cymysgu hynna. A dwi am ddangos y ffordd ora un i chi. Dyna sut mae pennod 13 yn gychwyn. A dwi am ddangos y ffordd ora un i chi. Achos mae ffordd yma o gariad, mae ffordd o cariad Iesu ydy'r ffordd gorau un. Does yna ddim cariad gwell i'w brofi. Does yna ddim cariad gwell i'w rhannu gydag eraill chwaith. Ac yn y byd, dyn ni'n byw ynddo fo heddiw yma, mae angen mwy o gariad yn does. Ond y benodol mae angen mwy o cariad Iesu Grist. Ac mae'r cariad yn dangos bod yna ffordd gwell, ffordd Iesu. Ond mwyn i ni allu byw yn y cariad yma, dyn ni angen gyntaf gwybod beth ydy'r gwir cariad. Cyfallu rai ohonyn ni, mae hynny'n golygu am y tro gyntaf i brofi cariad Iesu. Neu rhai ohonyn ni, mae'n golygu cael ein allenwi gyda'r cariad yma trwy'r ysbryd glân. Fel ein bod ni wedyn yn cael ei newid o'r tu fewn tu allan, i fod yn pobl sydd yn adnabyddus am y ffordd maen nhw'n caru, sydd yn pwyntio pobl eraill at Iesu Grist, mwyn i enw ac mwyn i deyrnas. Gadewch i ni wyddio. O Dduw Tad, dwi'n diolch i ti dy fod di yn dduw o gariad. Duw cariad yw. Diolch, dyna pwy o'i ti. A diolch bod ti di anfon dy fab Iesu Grist i'r byd yma mwyn i ni allu profi y math gariad. Rwy'n diolch bod yr cariad yna ydy'r ffordd orau. Diolch bod y cariad yma gyda'r pŵer un trawsnewid ni fel unigolion, i ni fel eglwys, ond hefyd yn bellach i'n cymdeithas ni yn byd ni heddiw yma. Dyn ni diolch bod y cariad yma yn Iesu Grist yn cariad sydd yn berffaith. Mae'n cariad sydd yn ameneddgar, yn garedig. Mae'n cariad sydd yn maddau, ac mae'n cariad sydd byth yn darfod. Felly arglwydd maddau ni am yr adegau pan mae diffyg cariad wedi ein siapio ni yn geiriau'n gweithredoedd ni. O Dduw, troi dy ysbryd glân, gofyn bydde di yn newid i'n calonna ni. Bydde di'n llenwi ni eto efo dy ysbryd di, efo dy gariad di, fel bod ni'n gallu cael ein gwreiddio yn y cariad yma, a bod dy gariad di'n raidd popeth dyn ni'n gwneud. Arglwydd ni di helpu ni fel eglwys, fel Carsalm i fod yn gymuned o gariad. Gymuned o gariad sydd yn adlewyrchu Iesu Grist.
sy'n amyneddgar gyda'n gilydd, sydd yn garedig, yn gostyngedig ac yn ffyddlon. Arglwydd, dyn ni eisiau'n bywydau ni i fod yn dystiolaeth o dy gariad di, i'n gilydd ac i'r byd o'n cwmpas ni. Fel bod eraill yn gweld rhywbeth o harddwch Iesu Grist yn y ffordd ni'n caru'n gilydd ac yn cael cipolwg o'r gobaith anhygoel sydd gyda ni o'r ddiwrnod pryd mae Iesu yn ddod yn ôl. Felly bore yma ni wedi helpu ni i fyw mewn ffydd, helpa ni i sefyll yn y gobaith yna. Ond i'w chlaw hynny, Arglwydd, dyn ni eisiau cerdded yn dy gariad di. Er mwyn dy enw ac er mwyn dy deyrnas. Amen.